Shalom, horas ma dihita saluhudna. Tapa hohomma, tapa sadama rohatta, tapuji matuhatta marhite edde nomor 640 mamukas yang ayat seda saat rodi ayat dulu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata, amani Tuhatta Yesus Kristus, nang upasu-pasu hotu hitaragam ni pasu-pasu partodian sian banua gijang di bagasan Kristus, dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamuliaon, ni asi ni rohana, ale Jehovah si gom-gom hami, matsai sangap do goarmu dilihat portibion, haleluya. Ale Tuhan debata amanami, nung ngamarpungu hami dison di arina pinarbadiammi, saibu hai mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roho hami manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiak tuho, urupi mahami, asa hupar hasyak kami, akka ari-ari ningulu nami na poddogi. Say pamasuk mahami tuhanguluan saleleng nileleng na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
Tangihon hamuma patik ni debata, patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohotna di banua tongaon, rodina di bagasan aek di na ditoru ni tano, yang gotungga besi sobaon manang si uluan. Dia do lapatan ni, odo. Ikon di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homiton. Rap mahita mangido gogo tu debata taringot tu patiki. Ale Tuhan debata. Tatopo tima dosata tujoloni debata. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hodo na patupaho na sesaan ni dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak holongan ni roham. Say asima roham di hami, akka na mangarsakon dosa nami, say todim na wadiay, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasat hami diri nami tuho, gabe pelean namangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot hasesaan ni dosa. Songonoddo hatani Tuhan Jehovah.
Nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiriokku. Jaladang behu ingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon imana tersurat di buku Musa Parjolo biddu tolu memukka sian ayat sada sahat ro di ayat pitu tajahama marsikat soring alai ulok do nau bisuk sian nasa na menggulmiti di ladang akan najinadihon ni debata Jehovah jadi didok ma mendok boru-borui. Atahe, tongot do didok debata, naso jadi panganomuna sian saluhut hau akan na diporlakon. Alai anggosian perbue ni hau na di persitongan ni porlaki didok debatado. Unang pangakamu siani, jala unang jamahamu, asa unang matehamu. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani, tonggor mamatamuna, gabi doson debata hamu boto nadenggan dohot naroa.
tonggor mamata nasida na dua, di boto mana marsayamara nasida, gabe di somuti ma bulung ni hawara bahen sabuk nasida. Ola nido sahatna, martua do akkana tumangihon hata ni debata, jalan napo naupeopsa. Amin.
Tahatidok kon ma haporseotai, songon na hinatidak kon ni dongata sa haporseon disadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhatta na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok namate, au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin.
Tikting masa di Huriata di Minggu Parjolo dung Trinitatis tanggal 6 Juni tahun 2020 sada. Na Parjolo tema minggu. Guar ni mingguta sadarion ima Minggu Parjolo dung Trinitatis doho tema unang mangaliai tod di Porbadia. Na paduahon dana na sorang. Na di hari Jumat tanggal 21 Mei tahun 2020 sada di basa-basa hotuhata do dana bawa di keluarga ni amata Asyer Junarto Simangunsong doho inata Melpa Boru Nababan inganan nasida Jalan Haji Rijin nomor 20 RT Tolu RW 10 sada Tugu Cimanggis nir Sadawalu sia-sia kelompok onom Kapernaun bagian dapat tuluhon Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Juni tahun 2020 sada di permingguan pukul 10 WIB patu paon di Huriata do Padidion Nabadia tuaka dak danak tuaka natoras nana yang mabuat dak danak tu Padidioni asaro marguru hari Kamis tanggal 10 Juni 2020 sada pukul 4 botari maringanan di gereja Huhut Mabuan surat pengantar sian situa kelompok akte lahir dohot manang surat keterangan lahir bagian napopaton ruas nagok mamuka sadarion hari Minggu tanggal 6 Juni tahun 2020 sada gabe ruas nagokma di Huria KBP Depok sada ima Markus Hotman Silalahi ingananna Jalan R Sanim RT 06 RW 0 sada nomor 30 Tanah Baru bagian napalimahon rapot domu tunapabakiton panitia pesta gotilon HKBP Depok sada tahun 2020 sada patu paotado rapot ima di hari Kamis tanggal 10 Juni 2020 sada pukul 7 bodari maringanan di gedung serbaguna lantai sada tiktingon mas songon udangan resmi tu hamu amanami inanami naung terpilit songon formatur asa rade maddohoti parrapotoni bagian napaonopon rapot tim revisi SOP di hari Selasa tanggal 8 Juni tahun 2020 sada pukul 6 WIB patu paudo rapot rutin tim revisi SOP maringanan di konsistori lantai 2 papituhon tikting nasojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta nong di Pinaradeni Huriata dohot marhite WA Group kelompok pertanyaan tabe songoni matikting masa di Huriata di bagasan mingguon saya dipasu-pasu tuhat tamais saluhutna tau sangap di guarna. Yesus
Damini di batana sumurung sian saluhu narohan. Imana mangaramuti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna. Dihamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauni nagabihatan di bata di minggu tasadarion. Imana tarsurat di buku Evangelium. Markus bidutolu mamukamai sian ayat 20 satu ayat 35 tangiho kamuma hatani debata dungi mulima ibana gaberongom muse rona toropi pola sudah nasidamangan jadi ubegiak kasih solhonam Roma nasida mangalap ibana aini na nasida do nariti do ibana. Ia akasi boto surat nang tua sian huta Jerusalem. Dido nasibuliso do ibana. Jala iduknya kasibulisido di pangasakon. Laho pabalikon akasibulis. Jadi di jo mana sida tujulona marupama ibana maduk tuna sida. Taga memapabalion ni sibolisi dongan na sibolis. Ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina. Dang nahot harajaon ni. Jala molo marsalisi dongan sabaga sama nasidang. Dang nahut na sabagasi. Asa molo hehe sibulisi mangalo dirina. Jala marsalisi sama ibana. Dang tarbahin hot be ibana. Nalahu sudah nama. Dang habongotan hala jabuni ulu balang. Laho mangarapas ugasanna. Anggo sojumulo di hoti ulu balangi. Dumpei asa terbuat sa ugasanna. Situ tu doa takon. Tarse sapi nasa dosa ni akajolma. Rodi nasa ragam ni pangisan nasida narupa debatan. Anggo na mga leay todi porbadiay. Dang dapo sa hasesan ni nang ditikisugut. Parutang dosa si saling liling na nama ibana. Alay didok nasida. Patod dinahudar do ibana.
Dungi Roma inana dot akka anggina. Jadi ruar nama nasida jongjong gabi disuruh ma nama ju ibana. Nahudul donatoropi humali yang ibana gabi di dokma. Dialah mana do inangmu dot akka anggim rodi akka ibotom diusoi doho. Alainin nama mengalusinasida. Isi do guaro denang. Jala isi do honon akka anggiku. Jala dibereng ma akka na hudul humali yang ibana nin nama. Akka odo dainang. Dohut akka anggiku. Ay namang ulaw kon lomo ni rohani depatam. Ido anggiku. Ido ibotokku. Ido dainang. Ima sahana. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Ya dora dialami hamu kamang do taminang songoni napo sobulung. Diaka na taulahon na denggan. Diaka na taulakon haburjuon marado podongan. Alai gabe di pahata-hata. Sian na taulakon di haburjuon doho di hadingkanuni. Adong dosongoni hiasa ada pengalaman ni namar tetangga. Marsahi ma tetanggane amatai. Ala diduduni sahik do nang songoni hapoguson na suado kepengna. Merpikir mate tanggane ahama benokku mangurupi layon. Ahama benokku mangurupi ibana songon namar tetangga au. Hape dibigi butuh biaya yang paling banyak. Lau operasi, lau akamanur obat. Merpikir ma amatai sehingga dibayar amatai ma. Songon proposal mangido pangurupion tu tetanggane. Di baini bana ma surat lau takarungana di dok asa adong mangurupi tetanggane sehingga ternyata dia makadongan boy dotong dapot belga jala cukup laho mangobati dok mangoperasi tetanggane. Alai dia makadonga sahapor siaw dung jupang dung sai operasi dung malu mamatay rodo musese namatay nama dog berarti tangga kon tong do mangalului parutungan ibana disahitinin na tong do musay mangalului ima pangomoan ibana hape nung ngaluja amatay mabay na ka proposal mabay na dinggan alai tukko jalo onna dope nasongoni tu ibana. Boy na songoni hita nung ano hita madyo imana sa kuta pasikolahon di son asa boy polisi asa boy tetara asa boy karejo alay nung karejo gabe tong muse dido naso hase ya tulang nai naso hase ya bapak tua nai naso hase ya abang nai songoni do pengalaman di Tuhan Yesus di bagasa trupuk to dia bakadongan nung aloja Yesus pamalupon nung aloja Yesus mabanakan na ringgan akan na uli di pamalu makana marsait, di urubi akana papang, di pamalu, di palawak kasibolis. Alay rodope, siyan hanginay. Rodope siya nakasiboto surat, siya natoropi na madok tu Jesus, nariti do ibana, idahamuma, di ayat 20. Do ayat 20 sadai, di do ma, di ayat 20 sadai, di ayat 22, di do ma, nariti do Jesusi. Bayaku kamu madia makadonga sahapor siya. Hape ulaw pamalupon ulaw mangurupi do di ula ibanang. Hape takas dia kain di ayat 10 sadai baka simbolisi nama dok. Di ayat 10 sadai jadi marsobabedo tu ibana akato dinahudar di si. Di dana sida ibana huhut majuju anak ni debata doho. Hape simbolisi takas dong. Ditada Yesus Kristus. Alanya makadonga sahapor siya. Boydo pengalaman na songoni masa tuhita. Sehira na sirba salah ngulutong
Ia ni rupa peran, ia so ni rupan, ia ni bantu. Alani ma dia makadonga saha Porsia jarana arga nanang idota di batu ba Yesus di bagasa turpu tahun ima arong masai perlu berengota di bagasa ngulu tahun Yesus tenang menghadapi pinahan ataupun tuduhan mana akan roa na ditruhkan tu ibana. Odo gabe sada parsia jarana balga dia kasih untuk Yesus. Bagaimana ia mampu tenang? Bagaimana ia mampu menyikapi asa unang ima gabe terlalu natadok rupane reaktif kita dia kapinahan nang akana masa. Dia makadonga saha Porsia ama berengota di bagasan turputa. Yesus tidak mau mundur. Yesus tidak mau marah. Dan Yesus Kristus tidak pernah merasa terganggu. Dan terganggu mana mangulakon naringgani nang peguda karat nama dok naritik. Dan terganggu mana mangulah pakobasioni. Dia tidak pernah merasa terganggu dan dia tidak marah dan tidak terpengaruh walaupun ia tidak pernah meminta pembelaan kepada orang-orang yang disembuhkan. Dakya mengido pembelaan di mana si anak pengikutna tidak pernah. Alania Allah di bote mana do ibana Yesus itu adalah Allah yang maha pengasih. Yesus iman akan nataha porsiai bahwa Yesus itu tidak butuh pembelaan dari manusia. Nampe dinodai. Alai odo sada na barga taida sia Yesus bahwa Yesuslah Allah yang satu-satunya yang tidak pernah meminta ima molo nampe di portibio. Langsung dipe baga beri Yesus. Dakia terpancing anak Kristen. Walaupun dikatakan beranak bidan macam-macam anak durhaka, anak ini bahwa umat Kristen diajarkan hanya berdoa. Tidak ada diajarkan itu sudah penistaan agama. Dakiai. Kenapa? Karena Yesus juga tidak mau menganggap kita, mengajak kita membela Allah, membela Tuhan. Alai diajari kita ima di bagasa trupu tahun ima menyatakan bahwa kebenaran dari Tuhan sekalipun tuduhan palsu diberikan kepada Yesus. Asa iko dingototado dia mei no balga muse ima kesempatani dipitnahani. Yesus memakai kesempatan itu memberitakan dan mengajarkan kebenaran. Lau sianido ibana na kangani gabi patudukon holong ni roka na siya debata. Ditiki dituduh ibana, ditiki dipitna ibana. Ternyata dia belajar kasih Allah. Belajar sabar. Belajar iman akan holong ni roka na siya debatan. Asa marhitio madia makadonga saha Porsia naing aja kon diturpukod berhita. Na parjulu asa tati rumah sikap ni Tuhan Yesus molo dituduh pehita meragam. Molo balik-balik pe akan atadalo. Tetapi kita jangan terpengaruh asa unang gabe batubu. Ima asak tu hitam. Napa dua hong. Masai menarik do turpu tau terlumo bima di tema ni mingguta. Di tema ni minggutai ima di do unang mangaleai to di porbadia. Buasa di do disi jangan menghujat Roh Kudus. Unang mangaleai to di porbadia. Ternyata Tuhan Yesus tidak main-main dengan dosa. Odo nana yang berengota di sini. Walaupun Yesus mengajarkan di dalam nats ini ada dosa yang bisa diampuni, tetapi ada dosa yang tidak bisa diampuni. Iman kengani dosa na menghujat Roh Kudus. Molak ka dosa na asing di dok na kengani. Tarsesa dope. Alai molonunga mangaleai to di porbadia ima dosa naso tarsesa.
Sama saya menarik do trupu tahun bahwa Yesus mau menyatakan jangan pernah bermain-main dengan dosa. Itu benar saya menarik do hata di Tuhan Yesus di Matius 10 ayat onomi. Kalau seorang berdosa terhadap anak kecil ini, lebih baik ia mengikatkan batu ke lehernya. Molo merdosa ho maradopun jolo manamit meton, tumago nama ikat tu batu na balga tu masuk ke tu lauti. Jika kamu berdosa dengan kakimu, lebih bagus kamu tidak punya kaki. Jika kamu berdosa dengan tanganmu, lebih bagus kamu tidak punya tangan. Jika kamu berdosa dengan matamu, lebih bagus matamu kau cungkilkan. Ino nandohon Tuhan Yesus. Asa unang adok ko mardosa, siap pamatang na nilo ni debata. Unang adok ko mangaleay to di debata. Yesus mau mengajarkan itu kepada kita. Asa disodo na keng berengota. Buasa marhon na songoni. Karena Yesus mau mengingatkan murid-muridnya, mengingatkan orang banyak, asa takas doa doharwa dosa naso tarsese. Dosa naso tarsese imana mangalea itu dinibata takas di ayat 22. Saida madisi satu ayat 30. Dia makadonga saha porsiaong. Tarida madisi nak kengani didok akka siboto suratima. Na sibuli sundo bayon. Ay to dini sibolisido ipake ibana mangalo parwarho sibolisi. Alay Roma Tuhan Yesus. Bagaimana mungkin uang setan dimakan setan? Bagaimana mungkin sesama setan saling mendahului? Ido benedo ibana kengani. Ido ibana ma marupama ma ibana. Ay tagamo ma pabalion ni sibolis dongan na sibolis. Dan mungkin ni. Olo ma sibolisi lau pala hodongan na sibolis. Di ba Jesus ma upama nak di ayat 24. Ay na marsalisi do sada harajao sama dirinya. Dang hot harajao ni. Jala molo marsalisi dongan na sabaga sama na sida. Dang hot sabaga si. Asa molo hehi sibolis mangaladina. Na marsalisi maibana dang tarbain hot ibana laho sudah namam dang habongotan hala jabuni ulubalang lau mangarapas ugasanna anggo sojumolo di hoti ubangi dumpe asa terbuasa nana indo honi tu aji songonong markiti upame molo na sesibolis do hupakke huasoon tarbahenau ma boy mangusir sibolis ajol mai ada gabe gutur ma songon nasabagasi molo nasabagasi antara ni suami istri nasabagasi imana marsalisi nama si buat kuaso tarbahe madenggan jala tarbahe nauma membuat kuaso sian ulu balangi anggo sojolo tinabat ulu balangi asa buat ugasanna tidak akan mungkin oto ni si boto surati. To ni halak parisay na tiap hari majahay buku na badia alay dang ditadda Jesus. Habe nakaring takas do habe ya si wolisi iya to dinahodari iya si Belzebul. Di ayat 10 sadai ditadda do Jesus hodo anak ni di bata bakka si bolis manada. Dak si boto listrik masuk trupani. Ditadda Jesus Kristus. Alan dia makadong asaha porsiao dia muna asatung masay takas dong ia halak na mangaliay todi porbadia. Ima halak na madaw. Ima halak na maparsilakon Jesus pado halihon. Songod diro halak. Songod diro ang padita na nirohan na unang mangaliay todi porbadia. Ala ng rodo de bata. So ngadalat kena makatibdak ko kapursia tay au porsia dito di porbadia. Taha porsia do sa tutikyon to di porbadia do na manuturi hita. Asa halak na somaringan to di porbadia di ibana dan di boto ibe membedakan nauli do na denggan. Asa halak na somia beton di bata di bana diulahoni do na cahat. Alay mo larong do beton di porbadia di ibana.
Sairodo to di imado unang. Sairodo to di imado jangan. Itu dosa. Jangan. Itu menyesatkan. Alani na makadonga sa hapor siya na mangdohonon na mangalia ito di porbadia na so ubigi suara ni di bata di bagasan guluda. Ino hala nakangani buhay ma alani tahta. Buhay ma alani wanita. Buhay ma alani harta. Gabi dang tabi gibi suara ni di porbadia tapar silak ko mamusay bana taleay mamusay bana naung tajalo asiniroha naung tardidi hita di bagasan ni kore bata ama anak doho di porbadia alay tatu dalhom mamusay murtat na hita ido halak na ido na mangaleay di porbadia ido na ginorana dang tarsesa dosa ni halak naung meninggalkan di porbadia. Alani akaya na kota ng murtat naung pulik naung ditinggal ho Jesus dan tarjalo bay. Jala ito na ginoran na nagabi na nigoran na diturpukon ima dosa na so tarsesa. Jala tahapor siya idoy ito na di pabali. Molo hanak naung meninggal ho Jesus naung murtat di bagasat turpuk taong. Ima dosa na so tarsesa. Dang adong be masa depan ni di harajau ni di bata. Dang tarsesa be dosa ni alanya makadong sa hapor siya. Molo adong ya kena kota pahuputa manangin sabi ko nang meninggal ho Jesus hato mata jong. Unang gabi mate na sida. Udang tarsesa dosa na sida. Torhato mata jong. Di bagasan iluduk di bagasan kapor siam turpukom ma ta pasa ta leo turpukon di ayat 20 situ tudo hatakom tarsesa penasa dosanya kajolma rodi ragam ni pangisahin na sida pau alai didok na mangaliain tod di porbadiai dang dapo sa hasesan ni tikki na so parutang dosa de rodi saleling ni liling alania mo kadongam marpada mahita marjaji mahita di bagasan tikyom asa ko buanot tado na sida. Mana da Jesus asa ditinggal kun dosa ne alay ko dohor nami do. Buka gereja huriata terbuka untuk menerima kembali akahanap ng mangaliay todi porbadia. Naparpudi madia makadonga saha porsyam. Naparpudi takas do itaida di ayat 30 sada satu ayat 35 dang tarsirak kita hatao didok nungaro ibotom nungaro inongmu nungaro hanggim alus ni Jesus do namasay tabu di ayat 35 ay na mangulakon lomo ni rohan de bata ido anggikku ido ibotokku ido dainang Yesus sangat menghargai hubungan keluarga. Yesus sangat menghargai hubungan darah. Dakyalo morhan di mata sirang na marinong do na marenakon. Sutung tapi kirupani alani ayaton gabi tatinggalhon natorasta tatinggalhon manoga. Tapi Yesus menghargai tetapi bukan menjadi iman akangadang ina gabi haluaon alani takaso ni Yesus di bagasa turpuk tahun dia may asa dang boy nepotisme tuharajau ni debata. Dang boy dohonok puhadua Tuhan dohok may natakku. Dang boy dohonok puhadua di harajau panwagijang dohok may anakku. Dohok ma abaku tidak bisa. Hidup benedok Tuhan Yesus di bagasa tubuh bahwa Yesus bukan mau melanggar manang memutuskan hubungan kedua. Dihargai Yesus dui alai taringok tuharajau di mata. Ukuran kerajaan Allah tidak nepotisme. Alai ketekunan menempatkan iman akangani holong ni roha tu di bata asadang adong alasata lau mangyuto Jesus ima unang marsidalia kita ay gudang do sipata dalian ni akan atoropi hidup benar di Tuhan Yesus di ayat 30 sare saat ayat 35 sangat menyenangkan doa. Termasuk do di si iman akangani asadang sidalia benota keluarga. Dang sidalia benota ianakon. Dang sidalia benota perkarejuan mono laho
mangulakon lomo ni rohani debata. Alai dohon debata di si ima asa songon natarida ma naking imang di Matius 12:50 do. Akan na mangulakon lomo ni rohani damang do. Akkaido ibotokku, akkaido dahahang, akkaido dainu. Asa na parpudi dia makadonga sahapor siyaw. Menjadi keluarga Tuhan, menjadi keluarga Yesus Kristus. Asa saluhuk na hita, keluarga ni Debatama. Keluarga ni Yesus mahita, ibotona mahita, hanggina mahita. Naing ma, gabi keluarga ni Yesus ita, di dia may asa taida, ima ketaatan melakukan lomo ni rohani Debata. Mangulahon lomo ni rohani Debata. Asa unang songon ya adong ruas rupani ti Kalimantan kami. Neng manguli mana na. HP mangalak buru Jawa. Sian agama tanasing. Siya parukit-ukit. Roma inataon. Tidak boto mami. Amang. Ba neng manguli anak tahun Desember Roma. Nina daripada rohala kitik di Oktober. Jadi ba idok rohanami nian nadong be asa takas ima calon no boruaha ba boru silebat do alain neng benom ma boru on ninna marupani ala halak kita do neng benom ma boru on ba jadi ba ala se silebat do asa terdiri manian jala asa tor maka tidak kona porsyama asa bui marhasotan bangadaring gani inang basuruh hamuma ro marguru baningo marupani banu songoni Roma pas di bulan Oktober nung di bulan Oktober marsiajar ma sehari dua hari alai hola 2 minggu rupe marsiajar pito Roma neng calo simatonon inaton batole mamang babai kamu ma hari minggu maka tidak kona porsiaun babai kamu ma hari minggu terdiri bahasa 2 minggu rupe bang abi mang nga dialang bi duwe ninna rupane be ko kamu mah gabi bi duwe na ukuran ni lao mangi hutu Jesus kan ngaborati nang dohono ko dasongoni lao mangi hutu Jesus tetapi mengikuti Tuhan adalah melakukan kehendaknya mengerti itu sasitong na adong do halobian di sino mensen to alak batak ba memang molo metode penginjilan metode sending pengenalan Allah harus dimengerti dulu, harus dimengerti dan harus dipahami, baru bisa dibaptis. Itu metode penginjilan. Alai anggono mensen ada kehebatannya. Toima marsowo me dibatusi sonari terdiri maju sudi. Basudi terdiri tuh motor hato patok do hala. Itu ben hala batak tuba. Nah topan hala Kristen ala dia di awalnya memang nabeting didiri maju anggo marsiadar boy me berpudi. Alai sasitong na salah do metode alai ada juga kita lihat keluar biasaan itu makanya orang Batak dari semua orang Batak cepat ke Kristen kenapa baptisma saldo di awal nih alai bapuji Tuhan ma las mersiajar do sudi itu benar di awalnya murah-murah do memang longgok do halak Batak nang di gereja alanya bala memang baptisma saldo asal majo dididi alai dan getu siatan de Batak itu di awal lay longgok do ke situ halak Batak longgok do alin noy mereka mau burju-burjuan padi tabe situ be do ruas burju-burju ketika apa karena sudah memahami firman Tuhan karena sudah melakukan hobartu sakat ni di bata gabe lembur juma tidak terpengaruh lagi akan iman kangani pitnahan tuduhan lau sirunang tuhita jangan pernah terganggu oleh tuduhan apapun, tetapi lakukanlah kebaikan, lakukanlah kebenaran. Ulah madaringgan, unang mabiarho, unang terganggu ho ale patah hata tuhuta. Ale dok di Jakarta, di Depok, nak kasih kita, tidak pernah kita merasa, jangan pernah terganggu. Tetapi lakukanlah yang terbaik. Songo Yesus di bagai terbutau, asa ido ulau ni todi, dang mangaleai, alai hita halak nagino todi berbaya, dang mangaleai, alai tabigima suara ni todi. Ido benar bukan detai 442 suara ni todi ido namanggu hita lako mangulako ni marhide ma dia makadonga saha porsiaum naing mata kas tatada Jesus
doho tod di porbadia tod di ido na mangguhi ngoluta nuaing las tod di ima na mangajari hamamang mangajari hita mangalakka asa ido saya martangia kita ajari ya Tuhan makatahon hataon ajari ya Tuhan songo parsinabung di ulaunom ajari ya Tuhan marhite tangi yang bison ajari ya Tuhan memimpin rapaton ajari ya Tuhan memimpin di kantoron sehingga roh Tuhan pasti akan bekerja bagi kita dan memberikan kita songo Tuhan Yesus roh Tuhan bekerja sehingga tidak pernah terganggu dan tidak pernah gaya bidang tergasip ibana alania ala dango oleh mana terganggu oleh pinan ale hola terganggu hamu hoti suguru hamu na mangidesi asibi naro dirapoti terganggu ropo la pikirmu alai holan nang adong musuhmu na dikatori adong na parawahamu tetapi kalian terima dengan baik tidak pernah merasa terganggu sehingga nama Tuhan dimuliakan alani maka dong asaha porsiaun ido aka anak di debata ido baru di debata jala ido haha amen martangi mahidam mauliate madiho ale Tuhan debata di pakulingi ho kami marhite hatam nabadiyai ido tutuali Tuhan juk dohami dipitnah dituduh ngadiulau kami akan ulia akan adenggat Tuhan alai sipatado roh tuduh Tuhami meragam alai unang mata dohami Tuhan songkoma ale Yesus nang pe meragam didokko naritik didokko na simbolisa Tuhan alai dakya terganggu ho Tuhan mangulakon ulau para sewani ulau pangurupioni dakya tertutup siakko Tuhan songoni mana kami Tuhan unang tertutup haburjon nami unang tertutup mata ni haburjon nami molope Tuhan di pahata-hata kami molope meragam pitna ku jalami alai ko posdro hanami Tuhan nasa namang mulahon lomo ni ram ido Tuhan yanakom ido Tuhan borum ido Tuhan nabongot tuhara jaumi ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami songoni mahatam nabedi asa unak kule hami to di porbadiai jodoh hami Tuhan mangaleai to di porbadiai ala niak kapikir do ala ni nafsu ni pamatang nami olohu tinggalo kami ho Yesus olohu parsilako kami ho Muse ala niak ka hagalion nami Tuhan asima roham Tuhan unang adok kami Tuhan imana mangaleai to dimi ay ido Tuhan dosa na sotar sesa dosa na hot rodi sangilinga alani Tuhan paloas ma molunung ado arong Tuhan ruas ni uriam na tarjolung masuk na mangujuni todi paloas ma Tuhan mulak paloas ma Tuhan muse balik Tuhan paloas rotuho songoni akadongan nami Tuhan hola kodo Tuhan Yesus dohon nami Tuhan hodo raja jala hola kodo sipalui Tuhan digil hodo siak kami Tuhan ima kama boan dongan nami lau manadaho sesau ma sakap dohot lo muni roham ali Tuhan debata songoni malas ni rohanami Tuhan di pasu-pasu ho sadada dana bawa di keluarga ni amanami amang aji simangucong inang boru na baban pasu-pasu ma Tuhan danai songoni sakap padiyo na badia di hari Minggu tanggal 10 Juni 2021 saya patulus mehobar tu sakak mu Tuhan nang Tuhan nang gabirus nagok ima amanami Markus Hokman silalahi ale Tuhan debatanang dia kapakubasin ni huriampe di Dewan Diakonia Marturia dohot koinonia pasu-pasu meli Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami secara khusus Tuhan duas ni huriam natongo di bagasan hagalib di parsahiton amanami amang situa je pasaribu erpat jaitan mesian asima juntak nyonya tambunan boru sipahutar Henry Parhusit asima rohamali Tuhan apeo matangamu na badi lehut tuhak kamalumon nang ruas ni huriam pe Tuhan natongon namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa minggon pasu-pasu ma Tuhan nasida lionomu gacang niumur nang kapasu-pasu di perdagingon do di partot diom saluhu na ruas ni huriam ali Tuhan mulai na mek satu nama gudang pasu-pasu ma Tuhan debata
Tarlumobi ma Tuhan di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siom. Jujur dohami Tuhan, gabe tarujun tunamangalia itu di porbadia ala ni COVID to. Odo Tuhan ro suku-suku sia kami. Naro sa sibolis manang naro sia debata. Odo ko kami Tuhan sia debata. Odo ko kami sia sibolis Tuhan. Ajari kami Tuhan. Laho mangaliun anus do manada saluhu nei. Unang gabi merdu sa kami Tuhan ala ni pandemion. Ala ilihono mo madihami bisuk. Lao mangalu si saluhu nei Tuhan. Asa berengon nami Tuhan hinauri do hinabalgam dope marhiti akanamasa di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu akka pamareta nami nang sudi agama-agama Tuhan, nang sudi Tuhan akka masyarakat. Saluhu nama le Tuhan leonomu damem na sumurungi. Urasi hami sedu sa pangalosan nami Tuhan, asa badia hami dia rupamu. Jalo ma Tuhan tangi namion, moliate madiho. Amen. Tapasaha mapiliata marid di mahita.
Tatangia koma pelian natapapungom martangiang mahitang. Ale di bata amanami na di banagijang. Hodo haroron ni salukut sile kuleho na ringgan do na solibaso na muliutus. Upasatami masya nasa naniliomi tu kami pilihan nami tuho. Saya jalan may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may moti asa upar saya kami pilihan. Pati pun harus mo itong atong kuriam doko di portibion. Bukai marukan nami mar hite-hite to dim. Asal tadami gudang ni silihol-lihom itu kami. Asalam gigir hamadok mo liyan tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banagijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say sao malomo ni roham di batong son di banagijang. Lehom matu kami sa ngulun siya pare. Say sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa nungan nama dosa tu kami. Unak kami tugitu pangucunan. Palu amahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hom. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marokana midao. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar kom madamena tutod di munabi. Siap kami perhalado ni huriata pasato Tuhamu damang doh dainang selamat hari Minggu marita saluna Tuhan Yesus memberkati.